Selamat malam, Sobat Kawanua yang ada di Belgia. Terima kasih untuk teman-teman. Tadi ada juga, ada Bang Andre dan juga Rizal. Nehemia? Tidak dong. Rizal Akuba, selamat malam. Saat ini saya akan memeriksa dana bansos. Tidak dong. Pakai helm proyek, tetap torang mo baca review meme yang ngoni tunggu-tunggu dari minggu lalu sampe sekarang, yang ngoni tunggu-tunggu. Dan kita sekarang mo meneliti bagaimana dana bansos lari. 61 M. Cuma mo jelaskan, 61 M itu 61 meter ya, bukan miliar. Sebagai orang Minut, saya bangga. Karena torang mandiri. Mandiri, nda dapa bantuan, mar torang makang. Minut pride memang. Sekarang torang mo baca yang meme pertama. Mengandung bawang ini biking kalu ngoni nda tahang ini mo melele air mata. Selain sayang pa ngana, kita lei sayang pa dia. Seimbang to? Iyo, seimbang ngana pe biji mata. Ngana ko suka dapa rako deng mafafa kamari, bro. Iyo, begini, bro. Ngana tau dua cinta menjadi satu? Ya, menjadi satu bukan ngana dua cinta di tiap lorong ada, bukan begitu. Torang mo bercerita seimbang, nda seimbang itu karena ada keberatan. Karena dia keberatan tidak dapat, jadi termasuk di meme berikut. Ini masih mengandung bawang atau mengandung nostalgia cinta. Dengan kata-kata begini, "Tidor jo, Kak, sapa tau besok dorang dua so putus." Aduh. 02, kita minta bansos. Tidak dong. Ini depe arti terus, terus, terus. Ini tadi kode terus, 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 terus. Belok 2000 mana? Ini torang dua so putus, berarti dia mengharapkan cinta. Dia rela jadi 02, yang penting kosong tau dan nda tau. Yang penting 08529801 itu ta pe nomor WA. Jangan sayang, eh. Save ta pe nomor WA, tunggu, tunggu. Ah. Tunggu, habis baterai itu ini atau apa ini? Ah, torang masuk di review berikut, meme berikut. Jangan ke mana-mana, ngoni tahang mata di sini karena torang mo baca ini. Wow, ini mengandung, mengandung, masih mengandung cinta-cinta. Ini bacet ini. Ngoni lia sendiri, bacet. Reva, iya, balas Reva. Nga so ada cowok? Reva langsung balas. Biar belum ada tetap bukan kita, biar le belum ada, ta pe selera bukan ngana. Ini Reva ini tukang bapili, kasiang dia da batanya bae-bae. Reva, nga so ada cowok? Biar le belum ada tetap bukan ngana pe selera, dia memang pokoknya ngana biasa aja depe ujung dang. Jadi kita bilang pa bro-bro di sana, sadar diri, tau diri, deng tau tempe, karena tempe so mahal sekarang. Torang maso di review berikut, masih tentang bucin-bucin. Sapa ini review meme bucin samua. Ini torang baca tentang sejarah dulu-dulu. Ini torang lia sendiri, ini Adam. Bucin pertama di dunia, di-kick dari Taman Eden demi ayang. Adam. Memang ini torang kalau mo bilang ayang-ayang dari, kiapa so sekarang orang-orang selalu ba story-story, "Demi ayang kita rela deng dia, nanda. Demi ayang kita nda makang, ayang nda kase makang." Kita tanya, ngana penyambung ayang atau apa ini? Samua ayang, ayang, ayang. Peternak ayang ngana atau apa ini? Penjual ayam. Samua ayang, ayang. Nggak, sakit perut karena nggak diingatin makan sama ayang. Maksudnya kok di Manado itu ayang berarti ayam. Ngoni bayangkan, nggak ingat dimakang emas ne, ngoni bayangkan ni ayang. Kong mo biking seinga ngana makang. Dia bukan bilang, "Sayang, so makang." Ini nanda, dia pekok. Dia pekok akang pa ngana, bukan ayang-ayang. Torang maso di review berikut. Nah, ini ko torang lia sendiri. Depe gambar, ya, torang lia. Look. Pasti ngoni relate. Kita yakin pa ngoni pe tampa tinggal, selalu ada orang yang depe model begini. Carlota kong selalu pusing orang laeng pe hidop. Ah, inilah tanta-tanta CCTV. Tiap lorong ada, biar apa sang CCTV, tetap dorang tau tu mana tu da baambe, tu mana tu banya-banya mulu, orang pe hubungan rumah tangga dong so tau kata tanta begini. Ces, aduh, kiapa ngana tau tu tanta di sabla? Depe anak bunting, padahal laki-laki. Tanta-tanta bagini torang musti hindarkan, Carlota. Abis teru nasi langsung pi gas bacarita pa orang pe lorong. Abis itu depe laki makang apa ini, telor goreng, so nyanda mo masa ikang. Padahal ikang masih ada, tanta-tanta Carlota. Biar apa dorang bagi, baseri-seri, bagi-bagi cerita-cerita India, dorang bagi tanta-tanta begini. Mar hati-hati tanta-tanta begini. Om-om, om-om waloku, kalau mabo. Jadi hati-hati. Teman-teman, jang kamana-mana, di Kawanua Bakusedu. Lawa, lawa, lawa.